Buneoch féile Joanú sa bhí 1986 le síl an óráí seanós mór le rá a cheile. Well, pas náte Joanú as an ganta seo meán is bailú tugann siad ár chuisteir. Leis céal fadaí na gear chuir se go America. Siad na Clancy Brothers i bhí réim go mór go dáma chu go America. Agus chuir sé bhéim go mór an American í a buinte. Ina dhé sin, bhí chuige ag na féiltí mór legur fud na Státaí America, bhí se go áit go háit in sinna canna agus bhí chála méadún tá mar fad, bhí an bheasir, bhí an tóirir. Achtar ceharúás se, achtar sé has muid néile agus tá sin sin ó hin. Bhí an cháir i ganta sé riamh le teanós. Go háiríd an áit le Joas ar na háirdaí. Bhí an bhród ag Joas as gáiltó sin agus thug sé fud a damna, agus ní chu sé arhuair, ní anna sé táta chu sé láthire mar fuairse agus spearm sa bhéidir an rud céanna sé sin go muid tuairte sin is aireacht Jo chuir i ra ag daoine eile. Tá daoine teacha as Páras as na bhárach a Seattle seo i gur ódasáile rud a heasa Jo ar iad hálann sin. Se den dóir blian amsa chuir bheith fátam i níorann seo go cóna le hí an ceardlan damsan an seanna sa hort. Tá sam gur i gcuimhne agus le comóra i dhéanana chrudiisiún agus halún seo sa bhhéanaí. nó Jo éoniú mar a thugtar go háitiú leir. A hagans na céta daine le chéile an deireadh seachtainna seo. Ach Tí bh mugan na hóráin, seans go na hóráin na smú chun daoine spéisian go bhfuil deireadh seachtainna seo. Is mála se goiste deisiúthirt go bhíine le bhfuil spéisiach go sa damsa agus go háid an damsa a seanas. Hiocht iníor go cána I gceart lár na Gaeltachta agus an coplúireach le go chatha am damsa a seanas. Ní bhíon gur go bhúid se a bhór. Mar agus tú héin áitbhegaid seo bailí begaid díine sin áisina an, Tá na háisnaí tá go má méidir tain. Ní bhíon gur go méidir se. Ach ní a gúsin amháine, bearla chuineáil 10 cuiúil an deam hagus an seo idir teach le blianta chuidúha go. Te an deam nún sin bag na chola blian. Agus chu mu déanir chéile, chu muid na háit an orb, agus bíon se de féirí mé sé seteocht leis, mé sé siúteocht leis. Bailma chuineáil mar sin go chuid mar cinál cúlaidir níos mú na féile. Tá an óráníocht chomá leis an damsa ar an seanós agus an scéalaocht go láidir I gcóna an deireadh seachtainna seo. Agus is cínse go mbeidh spirit Joanú beo cho fada is a bhhain an tradiisiún agus an cultúr Gaelach.